Dorong ke sana. Aku kawan nak wajan ko. Yo, what's up? Sarubuik baliak ah. Tapi tadi baraja-raja tu. Kini dak baraja-raja lai tu. Nan aslinyo kini lai. Patang ko awak main Cat Mario. Cat Mario tu banyak se pakandeknyo. Keceknyo mudah, tapi acok takicuah awak. Kicuah nan tarang. Kini ko awak ka main game baru. Baru awak mainan baru. Padahal game nyo lamo kan. Tapi baru awak mainan baru. Aneh. Ko namonyo Limbo. Limbo ko. Ha, tu lah jagonyo. Jago lah, Yuang. Oi. Ha, nampak mato kan? Ha, kapalo kan. Limbo ko tasasek di hutan. Di hutan belantara. Sia nan BM? Ko lah, main game lah. Fokus se dulu. Tasasek di hutan. Nyo manyalamaik-an kawannyo. Antah kawannyo, antah adiaknyo, antah sasianyo, dak tahu lah. Nyo diajak ngecek muluik dak ado, ado mato se nyo. Ha, kan? Muluik dak ado tu. Ah, beko lah BM kalua. Nan gaduah se nyo. Anjir, piti mah. Oke. Bajalan se lah tadi nak. Buat cari cewek nan nyo salamaik ko. Ngecek siko nak. Jadi, ha, kuat. Contohnyo hutan kan, cuma buka. Lamak se sadonyo. Lamak utak caliak kan. Rancik. Tak tinggi ni, cik, nak sampai ni. Buat acara dia ko. Tunggu nyo gadang nak. Lamo ko. Tunggu gadang. Tahun lo siap game ni. Bisa dagang urang tu. Tu lai mah. Eh. Tapi siko nyo. Iyo mah. Tu ka ma siko lai ko? Tu bawah. Weh. Tadi. Kiri apo kanan yo? Ini salah. Macam mana kita kan? Kita hasil. Cek siko yo. Ko ado kapa. Naiak kapa awak nak. Woi, sip. Kapa. Ado One Piece ah. Ungku aja tagak ah. Aja agak enak. Jarang kita. Bunuh je lah. Wah, susah. Oh, barang dia turun dari kapa. Baranang nak pandai tu. Inyo nak pandai baranang. Dia makan buah setan tu, nak. Ha, sampai sini. Nampak. Mati ni. Tinggi, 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 nak. Caro, eh. Tolonglah pikia sanak ah. Sanak calian juo main mah. Pikia lo lah awak ah. Beko suruah surang pikia. Ha, ini ah, kan itu ah. Jijik kapa bah. Ha. Tu nyo pikia tu. Cari jijik tu. Ha, nah, sampai ka tapi nah. Dorong ka nak. Aku kawan nak majan. Wah, baik kapa. Itulah. Aduh, aduh. Kapa baik. Itulah, mungkin nyo dek. Ibaratnyo inyo surang se tingga di hutan kan. Tantu nyo dibawa tu kan. di kapa tu lah sementaro tu nak. Cari dulu pendamping hidup eh. Up. Jatuah gini ya. Dia kecil wah. Tantah lah tu wah. Jalan tari dia. Soalnya sama je dulu nah. Kuah pun kencang tu. Encik aku nak. Apa ni? Pacah palu limbo. Pacah palu limbo. Saru ko. Ndak pacah parik tu, pacah palu limbo. Pacah parik tu Bras Teguh yang mainan tu. Eh, jijik-jijik liak. Lalu cek kan. Iya. Ko lalu ko. Dulu ciong tu baliak. Iyo bapikia awak di siko main ko nak. Jadi, ko mainan urang yang butak, yang nak butak, basa tu lah main tu nak. Iyo, baa ni. Awak tu pikia utak. Oi, sa. Encik, andeh. Sampai lah. Andeh. Pacah paru limbo. Alca tu. Tu awak jijik bagai tu nah. Tu. Oh, iyo, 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 iyo. Keturunan ni. Ambiak kateh. Ah, deh. Cadiak nak. Ndak awak cadiak dah. Urang ambiak game tu cadiak. Nah, samak eh liak ah. Oi. Tampuak pula jua batu ah. Oh. Aneh, terbaik rumah iko aja batu ah. Aneh. Lari wak tapek wah. Lari wak. Kalam tu hutan tu nak ado lampu. Samak-samak tu liak. Eh, acar tu. Alah, pandai ja renang lah. Jadian kayu kapang je nak. Eh, mati dia. Alah, caro siko ko. Topi tangga tu. Ndak namo baranang tu. Paling dapek je tadi lah, jalannyo bah, baa taruih. Ni ndak namo baranang kayu tu ah, kan. Nah. Baliak aja, baliak. Baliak balakang ndak. Mato kak di jalan balakang. Tu batang bisa mandiak tu. Bisa ko balakang kan. Cubo balakang. Iko dari tadi, bisa mandiak nak. Eh, bisa mandiak ah. Iya. Hebat aja nak. Mari ke sebelah. Sip. Tu sambuak ah. Iya. Cek liak. Ah, ndeh. Oncek lah baliak. Ko dari tadi ah. Oncek lah baliak barang ko. Ui. Ko alah tadi ko. Ko nak terus ko dah. Oi. Oi. Oh, kayu ko yang jadian untuak mangikeh, nak. Baliak bawah. Astaga. Aku mati aja aku. Eh, iyo ah. Kayu bisa dibayar nak. Bisa ah. Oke. Sampai. Mantap. Tu dulu basi-basi, oke. Wah, go. Ui. Aku. Di batang ah. Onde. Eh. Aduh, laba-laba. Laba-laba gadang ah. Dia nak. Sikit, sikit. Sampai siko salalu nak. Panik awak ni. Ko pikia. Kironyo nak pikia, ha. Ha. Itulah. Awak cari se lah jalan dulu nak. Isuak sambuang. Okey. Salam. Jomblo.